tulang nami bapak nami dot si matua nami. Jadi perjolo ma perkenalkan diri moloau Hutagalung. Oh, berusi jabat. Tinggal nami di Bukit Indah. Bukit Indah Batu Haji. Panjabat amang, Panjabat. Anak sadar be. Jadi las roh nami lam tu dengan namanya punganon amang inang. Dia mau ke tulang. Mulai masih nau. Mulai tiap madihita kami dison sian keluarga de tindaon boru si jabat opak ma danak boru di hami tinggal di Pasir Indah. Songoni majo akka bapak udah bapak tua dohot akka ito dohot ison akka nang udah nami dohot omak tua nami doakan boru nami. Jadi lain nami do ipoto nami Hutagalung boru si jabat dohot siti daun boru si jabat. Dak kuboto aha alana buasa gawe sampai sadari kamu mendaftar tu tongane punguata. Mungkin aka halangan dading gemai halangan nauli. Jadi dinarohamu marsada dohot hita di pesta tahun. Ojak mahamu gabe anggota ni punguan toga si jabat wilayah Kota Batam. Rap mahita padimudimuton punguat tahun. Marsi tukol-tukolak kita marsi urup-urupan. Asa mar hite punguat tahun lam mar bungaram magwarnya putta toga si jabat nang songoni warnya putta siopatama. Tapat jongjong nungain toga si jabat nang dang nagabe pasodaho kita sian peparna puta siopatama. Tong dohita sada di pungannya puta siopatama. Sali-sali molo soboy tiap bulan taihuton pungannya puta siopatama sali 3 bulan. Unang kami ta tinggal hon. Jadi di bawah nami lola nami hot mahamu gabe anggota punguan toga si jabat wilayah Kota Batam. Akka kewajiban dohot akka totok ripe naung tapa tasepakati 50 ma pendaftaran 50 totok ripe pasatauman noto akka koordinator wilayah. Selamat bergabung ma di Laikudo Ipotoku. Horas.